Sobrina, ¿tu mamá te dio permiso para la fiesta? No, no quiere. Ah, a ver, dame un ratito. Dice que sí, pero te llevo y te recojo. Tía, ¿utilizas esto? No, te lo regalo. ¿Y estos también? Ay, ya, llévatelos. ¡Gracias! Tía. Tía, no te vayas. Tú eres la única que me comprende. Ay, Mica, pero puedes siempre llamarme. ¿Y qué tal si en las próximas vacaciones me visitas? ¡Wow! Ah, ¿quieres esto?